Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran gulai kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 6 29 bulan 5 gulai aku Sami Ipat. Standard Operating Procedure SOP atur mindah ti betagang PKP Sarawak dalam tempoh 14 hari ti berengkah hari saritu udah netap ke ndak tau mindah meraka antara menua ngau zon kelimpah buat pengawat ti ndak tau ndak dikerja serta ngembuan permit hari polis atau ke surat hari pengaji. Nitih ke penerang hari Kaunsil Pengelikun Menua Malaysia MKN, mensia mayuh mega ditagang bergelumuk buat luar rumah berengkah hari pukul 10 malam nyentuk ngagai pukul 5 pagi ngau nadai kebuah. Kelimpah harinya orang ti ngembuan penyakit ngau ti udah tuai serta nembiak ti biak hari 12 tahun umur endang ndak dikemendar ke pansut ari rumah ngagai palan ti nur mensia mayuh bersekut. SOP tu mega ngemendar ke orang ti berjalai ke pengawak perintah, atur pengawak pengerai ngau perubat, meli pemakai ngau perengka ti guna ninting hari mega dikemendar ke lalu orang ti pansut dekat tujuk vaksin COVID-19 mega endang diberi pemendar pansut ari rumah. Semua aktiviti ekonomi ke berguna mega dikemendar ke dibuka belalau ke SOP ti terit kelimpah hari ti dirintai ndak tau dipejalai tau ke dikerja. Rakyat Sarawak tau meresa SOP tu ari website MKN ba www.mkn.gov.my. Hari 4 tu tarik Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak JPBN udah mantai ke atur PKP ba serata menua Sarawak nyentuk ke 11 hari bulan 6 tu ila. Pemutus tu ditetapkan berindik hari gaya pengelekai COVID-19 ti majak nambah, nyengkau mega penanggul hospital ti nyau majak penuh serta mayuh bengkah bangsa varian penyakit tu ti udung hirau ke ati VOC ti bisi ditemu nyadi ba Sarawak apin lama tu tadi. Berbaunya pengemata unit perkara pengarap bukai Unifor dah netap ke semina kru atau ke bala kaban komiti ti berkaul ngau ngatur live streaming aja dikemendar ke bak rumah sembiang sekumbang atur mindah betagang PKP ti berengkah di pejalai ke sehari tu. Nitih ke penerang hari Unifor mega kalai pemayuh kru atau ke komiti tu ianya ditetap ke naka 12 ikut orang aja. Unifor mega netap ke upis rumah sembiang dikemendar ke dibuka ti netap ke semina 30% ikut orang aja tau datai ba upisnya. Berkat tika mega dikemendar ke ba rumah sembiang ba pemayuh orang semina dikemendar ke naka 12 ikut orang aja ti bepanggai ba pemesai rumah sembiang serta mega gaya penyauh takah 1 meter ngau pangan diri. Orang ti nguluk sembiang tikah tu mega ndak tau nak ninggal ke rumah sembiang nya ngau lengkas udah bekau tembuk pengawa. Uniform ada ke aktiviti ke bukai baka baum, seminar, kus ngau pengawak main adat asal endang ndak dikemendar ke diatur. Kelimpah nya nembiak mit ti biak hari 12 tahun umur ndak dikemendar ke datai ngagai rumah sembiang. Nyau dekat selampur sektor pengawal ekonomi ti dipejalai ke ba hari ti keterubah Standard Operating Procedure SOP atur mindah betagang PKP di Sarawak nadai dibuka. Ba pengawal RTM ti bisi ngabas sebelah Bandaraya Kuching, madah ke semina mimit ajak palandor bebeli ke barang bisi dibuka. Belalau ke SOP ti terit, nagang orang bergelumuk bersekut berbala mayuh datai ngagai palannya sehari tu tadi. Bak gaya ti diperhati ke bak sebengkah palandur bebeli ke barang, kelimpah dari kedai makai ngau supermarket, kalai tebal lagi kedai mayuh mengkang agi ditutup. Berbak ngunya gaya pemayuh kereta bak jalan alun mega agi mengkang bakal selama, tajak pan dak mayuh, tang tu mandang ke pemerti hati bak atur PKP bedau cukup mantup ke hati. Sarawak ke sebedau tu ngagak atur mindah betagang ti belebas PKPB bak atur SOP ti terit, tang agi mega mengkang mayuh kes COVID-19 ti nyadi udah ngujung ke PKP dipejalai ke berengkah hari sehari tu nyentuk ke 11 hari bulan 6 tu ila. Kes COVID-19 di Sarawak sehari tu 726 itik kes baru ti ngujung ke semua kes sudah mangkai ngakai 46,162 itik kes. Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak JPBN madah ke Pelilih Kuching ia ti pemadu mayuh ianya 159 itik kes. Kapit bisi 73 itik kes, 72 di Sibu, Miri 66 ngau Subis 60 itik kes. Kelimpah nya 49 itik kes ditemu di Bintulu, Semarahan 43, ditangkan ke Pakan 28, Meradung 27, Selangau 16, Asajaya 16, Serikai 15, Tanjung Manis 13, Beluru 13, Mukah 12, Serian 10, Matu 9, Pusak ngau Bau 8, Betung ngau Semunjan 5, Kenawit ngau Julau 4. Tatau 100 merudik ngau. Sung bela dua iti kes. Nangkan ke nya ba Lawas, Sri Aman enggau Sebauh bela siti kes. JPBN mega madahka empat iti kes badi nyawa sehari tu tadi ti ngujungka pemarai ketegal Covid 19 di Sarawak manggai ngagai 280 iku orang. Sida ke nadai tu iya nya dua iku ba Sepital Kapit, indu ari menua tu empu ke umur 72 taun enggau siku umur 59 taun. Nangkan ke nya dua iku badi nyawa ba Sepital Bintulu, ke alai dua iku laki rayat Sarawak ke beumur 58 enggau 63 taun. Empat iku sida ti badi nyawa ketegal penyakit Covid 19 tu endang bisi ngembuan komorbid tauka penyakit tinggi darah enggau kemi manis. JPBN mega madahka bisi siti kluster ke baru ditemu sehari tu iya nya kluster Sungai Sian Meradong ke endang siti kluster ti ditemu ngerampit sebuah rumah panjai ba kandang menua nya. Penusah tanah tusur ti nyadi ba sitak Kaunsil Negeri Dun Bukit Kota endang patut diputarka enggau lengkas. Penulung Menteri Betanam Tupi Chara Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail madahka tebal agi penusah tu nyadi ba jalai besai ti semak enggau genturung pendiau ti chukup ngirauka ati. Di dua-dua kawasan ini saya akan mengemukakan permohonan untuk penyelesaian jangka panjang dan bukan itu saja, kita juga minta peruntukan untuk kawasan-kawasan yang berpotensi untuk tanah runtuh, terutamanya di sepanjang jalan, jalan Bong Siol, jalan Pendaruan ini, jalan Kubung, jalan Kubung, jalan Kubu dan sebagainya lah. Dan juga kawasan-kawasan perumahan dan juga kawasan-kawasan sekolah. Iya mansutka penerang tu ngagai pengarang berita udah bekau ti ngabas penusah tanah tusur ti nyadi ba tumpuk pendiau Pahlawan Limbang ti semak enggau sebuah rumah ti bisi diuan orang. Dulu agi ari nya iya mega bisi ngabas penusah tanah tusur ba Bukit Kota. Naka ke diatu Adun Bukit Kota tu madahka kanvas udah diengkahka dikena ngebap tanah tusur tu dulu sebedau ti ngadu ke manah agi tanah tusur nya nangkan ke tu ila. Program meri tuchuk vaksin COVID-19 kebangsaan iya nya pengawa dikena perintah nentuka rayat di menua tu sama nerima vaksin. Vaksin nya diberi ngagai semua rayat menua tu empu enggau rayat menua luar ke beumur 18 taun ke atas enggau enda bebayar. Program imunisasi COVID-19 iya nya dikena numbuhka imuniti kelompok. Pengawa betuchuk vaksin COVID-19 endang enda dipejal ngagai semua rayat. Ngerejister diri ba aplikasi MySejahtera dikena ngambi tuchuk vaksin. Sama-sama meh kitai ngambi vaksin COVID-19. Besau meh kitai ngetuka pengekai penyakit tu. Jaga diri, jaga semua orang. Betemu baru. Pakej Tulung Khas Sarawakku Sayang BKSS 6.0 ti dibantaika Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg sehari kemari endang disukung rayat ba menua tu. RTM ti bisi ngerandau mensia mayuh di Kuching tetemuka mensia mayuh endang madahka diri lantang bendar ati pasal pekara tu. Tebal agi mensia mayuh ti dirandau RTM madahka BKSS 6.0 endang nyaup pendiau pengidup kelebih agi ba orang ti badu kereja enggau orang ti bedagang mit ke enda ulih muka dagang sida maya timpuh PKP tu. Pendapat kami bagus lah untuk rakyat lah sebab time tu MCO lah orang banyak sik dapat bekerja terutama untuk peniaga kecil-kecil lah memang bagus lah. Oh bagus lah untuk membantu rakyat bagus sangat bagus untuk meringankan beban bagi orang yang tidak yang kehilangan pendapatan lah. Ok lah dapat nulung kita sikit-sikit masa tu bah bagi nik ya bah. Ya lah masa tu nang perlu bantuan juga bah mun nik ya masa kita kena anak centuk penyakit centuk PKP centuk bah. Bagi yang bergaji N40, kami harap kerajaan Sarawak dapat mempertimbangkan kalau setakat gaji 3,000 lebih tu memang tidak mencukupi. Kerana terlalu banyak apa yang diperlukan. Lebuh ti mantaika pakej BKSS 6.0, Datuk Patinggi Abang Johari madahka BKSS 6.0 endang dikena nulung belanja rayat ninting hari sekumbang PKP ti udah berengkah dipejalaika sehari tu nyentuk ke 11 hari bulan 6 tu ila. Tulung tu nyengkaum 15 iti atur ti udah ditetapka Perintah Sarawak ngena agih belanja 1.4 bilion ringgit ti ngena semilan bengkah chara meri duit cash enggau enam bengkah chara ti meri diskaun ba utai ti dibayar. Ejensi Penerit Undang-Undang Maritim Malaysia APMM Zon Bintulu udah mujur ngetanka dua buah kapal berikan sereta nangkap 25 iku kru enggau dua iku tekong rayat Vietnam ba penyauh lebih kurang 87 batu nautika ari barat Kuala Kemena urung pukul 9 pagi sehari kemari. Acting Director Zon Maritim Bintulu Komander Maritim Effendi bin Muhammad Fadil ba sebengkah penerang madahka dua buah kapal ti ditangkap tu nadai ngembuan penerang sereta lisin ari Direktor Pengawa Berikan Malaysia. Semua sida ti ditangkap tu beumur 20 ngagai 50 taun ti nadai mega ngembuan dokumen penerang diri empu. Berebak nya perengka ti dikena nangkap ikan, minyak diesel lebih kurang 10,000 liter sereta mayuh bansa ikan ti ditangkap sida lebih kurang 10 tan pemerat mega udah dirampas. Semua rega utai dirampas tu nyengkaum dua buah kapal berega lebih kurang 2 juta ringgit. Semua kru mega udah diasuh beperesa COVID-19. Kes deka dipansik ngena Akta Perikanan 1985 enggau Akta Imigresen 1959-63. Siku indu udah bebadi nyawa tekala nya ba penusah aksiden sebuah van ti belantak enggau sebuah kerita ba Batu 8 Jalai KGD Sungai Mador di Bintangor urung pukul 10 pagi tadi. Kepala Opis Bomba Bintangor Nicholas Blulin madah keniang ti bebadi tu inya Flora Dayung 29 taun. JPBN maksud ke sida ti temengkang dalam kerita ngena cara Rescue Power Unit ba mayuh sida ti datai ngesah penusah tu inya beraban tujuh iku ari Balai Bomba BPP Bintangor. Nangkan kenya JPBN mega meresi tau ke flushing minyak kerita ti naya ngau kerimpak kaca ti mayuh ngacir ketegal penusah aksiden tu. Berita nya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu. Anda ni ingat register diri ngau ngambil tucuk vaksin COVID-19 ba Mai Sejahtera serta seruran nitih ke SOP. Ngau tu aku Sami Ipat madah ke diri mupuk dulu.